Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Házir onorár uggwá bái U Khin Maung, ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Bangladecór mazé Bangladecór báiyainde Falastinor uddúa Arkanor yadgariré demand ókkol protection gorédde, demand ókkol gorí gorí duniyair koumor muúntu social media mazé azadi loibolla buli óre becá becí kucíc gorédde, inor babote hoiyúm buli acá gorír. Zibá niki engilla aziya Bangladecór mazé zibá Abu Ammar Jununi hoór zibá asé, ibálla buli óre engilla uggwá OC r uggwá membore hotá hoibár ezazot asé de ibár torfóttun becá becí Ruáingga koumor hañsé ekkán message ókkol foóñsaiyé de, inor babote hoiyúm buli acá gorír. Ar yar babote Indiyar mazé becá becí engilla Hindu ókkole, Mog ókkole, ar engilla Ruáinggar hélaf gorí óre becá becí demand ókkol goríbolla buli óre, ar tarár torfóttu discuss meeting ókkol gorér hoódde, kintu Indiyattún uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Foila sátor mazé engilla becá becí Bangladecór ziín niki public asé, itará Dhaka lóti óre engilla Teknaf foijjonto becá becí engilla Ruáingga koumor genocide ódde, Musolmanoré mari féledde, Israil ókkole, Yuhudi ókkole becá becí kotole am gorédde, yiánolla buli óre yó becá becí engilla Bangladecór zonogone, public e engilla becá becí demand ókkol gorédde dahá zar. Becá becí engilla Abu Ammar Jununir ziín niki sóbi ókkol asé, itará banner ókkol banaiyóre duniyar koumor muúntun free ar free, free hoiyóre zibá niki engilla release ókkol goríbolla ibáre ziyóhanattún eri dibolla buli óre en hoiyóre demand ókkol gorédde, yián zasé becá becí Ruáingga koumolla ekkán becá becí kúcir message. Kiyólla hoilé Ruáingga koume abas tulí nofarér, kemor bútore ze tará niki engilla manúic zindigi gorédde asé, ítarattú demand gorá foittó de thaim ibár mazé Bangladecór public ókkole hókumotor torfóttun Abu Ammador zibá niki muktijoddá zibá asé, ibár engilla azadi ibáre eri dibolla buli óre ítarar torfóttun kucíc gorédde dahá zar. Ar Ruáingga koume ziín niki engilla Bangladecór hókumot loi óre, dhaidhór ókkol loi óre, mili óre, ham goríbolla buli óre, zibá sar ibáre duniya engilla kessú maincé engilla attack ókkol gorédde yiánolla buli óre, Bangladecór sorhár loi óre yó dhoóñr dhoóñr manúic ókkol loi óre meet óibolla buli óre lassa nobadde yiáno zanai giyé. Ar engilla Bangladecór mazé becá becí engilla Falastinor ókkol abas ókkol tulér, ar becá becí Falastinor manúic ókkol mari féledde, din bodin mari féledde, yiánor halotor uore furafuri engilla hóraf zindigi gorá forer. Ar ítara loi óre becá becí engilla Israile engilla gura fuain ókkolore dóri dóri oinot malai der, guli mari der, ar engilla gari bóri óre ziyólor mazé foóñsai der. Ar yiánolla buli óre becá becí Falastini ókkole abas tulíleyó kintu ítara ziín niki muúntu Israilor muúntu foille ítara ekzon uddúa basi nofaredde, yiánolla buli óre ítara engilla uggwá demand goríbolla tará moke nofar. Ar engilla becá becí engilla tarár torfóttun engilla foilla zibá niki gólibolla ezazot dil, lorai bondó goijjé, ibáre zasé aró matta wafes zettór mazé lorai cúru gorí diyé, manúic ókkol nizor decór mazé engilla miçi hái hái óre engilla uáicca tirícca engilla nizor bíçar mazé engilla gúm gil de thaim uggwá accíl, kintu ítara becá becí kúci óil. Kintu aró ebbar zettór mazé Israile Gazar mazé de Falastinor mazé lorai aró ebbar zettór cúru gorí diyé, yá didún niki engilla duniyar Musolman asé de asé, e dec ókkol asé de asé, ítara becá becí ar duniyar mazé nomanibó. Kiyólla hoilé ehón Falastinor manúic ókkol sáf gorí fúrai féle de yiánolla buli hár ekkán Musolman decottún abas ókkol tulí aiyér de yiánolla buli óre becá becí kessú dhoóñr dhoóñr dec ókkole welcome gorédde yiáno zanai giyé. Aró engilla becá becí Amerikanor ziín niki engilla Donald Trump asé, ibálla buli óre, ibáye engilla bol donor zoriya, ar ibáye engilla Israilore bol dodde yiánolla buli óre, ar becá becí Falastinor manúic ókkol mari féler, Gazar manúic ókkol mari féler, ar ítara ziín niki Israile zaga ókkol kobza goijjé, inor mazé border gañri dedde, yiánor halotor uore becá becí engilla Falastinor manúic ókkol becá becí engilla ítarar gá ítara nize baze bic hái óre foran de féler, kintu ekzon zodi basi táke dói tákileyó, Ek din no ek din engile Israel loi yóre ódede zuddó goríbolla Israel, Falestinor manúic toiyari asé de yíano zanai giyé. Ar engilla Hamase engilla aziya Israelor fous fañs zonore dóijje de yíanolla buli yóre beca beci Israele engilla fablik ól 120 zon lóti mari félaiye de yíano zanai giyé. Beca beci engilla kiyólla hoilé Bangladecor yó beca beci Amerikani dongi ókkol der de yían zanai giyé. Ar engilla Bangladecor fablike dua ar engilla hókumote beca beci engilla Falestinolla buli yóre abas tuille de yíanolla buli Donald Trump hoó de íbaye inkar goijjé de yíano zanai giyé. Ar engilla fous ókkol engilla zinniki foóñiccé goi, ar Iranor modé foóñiccé de zinniki Bangladecor fous ókkol asé, ítara Iranor modé zaiyóre foóñiccé de yían zanai giyé. Ar engilla beca beci Malaysiattú giyé, Indonesiattú yó engilla 50,000 fous ókkol Falestinor modé dibolla buli yóre yó beca beci engilla kucíc goijjé, kintu ítara yar bútore aijja hailla bútore Iranor modé fous ókkol foóñsibo hoó de íntun engilla uggúa midiyar modé leikké de íntun zanai giyé. Aró engilla beca beci zinniki engilla ARSA Salvation Army ziba asé, íballa íbar benar ókkol sóbi ókkol dóri dóri yóre Bangladecor fablik ókkole, moloi alom ókkole beca beci engilla dhimán ókkol gorédde. Añárar zedún niki 50 lak Rohingya ókkol maa boinaindor añárar torfottún beca beci engilla duar aros, onora Bangladecor zonogonollai, fablikollai beca beci dua háir goriba buli añárar torfottún aca gora zar. Zeddúr engilla Bangladec loiyóre, Borma loiyóre engilla dháhare de yíanolla buli yóre Bangladece ehón musolmanore zettór modé beca beci becadi ar zulum ottasar goré yíanolla buli kolma foijjé de musolman ókkolottún Allaye engilla bor hoitta kissú koumor dinor modé hemmot gorédde. Allah boli manúic ziín asé, ítara yó beca beci engilla Rohingya musolmanore zulum goijjé de inor bodola le loibolla buli yóre fottí zone engilla Bangladec hoó de yían ekkán musolman dec de tolla buli yóre ek din no ek din hár ekkán zagar modé engilla musolman asé de yíanolla musolmanottún Rohingya musolmanolla than asé de, aijja yíanolla buli yóre Moge zengilla Rohingyare jenosaid goré yíanor abas ókkol fottí din, fottí din engilla dhimán ókkol tuli anedde yíano zana giyé. Hás gorí Abu Ammar Jununi hoó de íbar Bandorbonor ziyólottún engilla íbare sefti sikiuriti engilla diyóre zasé wafes Dhakar modé loigiyé hoó de yíano zana giyé. Ar íbare íba ehón zabin óibolla buli yóre honó kessú dorhar nái. Ar íba ehón zabin óibo de yíano acá nái, kintu kiyólla hoilé High Court-or modé ziyán niki íbar mabalare zengilla gorá foré engilla mumikká goríbollai fail ókkol, kes ókkol íbar torika mutafek niyom kanun zeddúr asé eddúr gorí zaibo hókumotor torfottún, kintu íbare zabin diya attar no zaibo. Kintu íbare zodi zabin diyóre surat dói tákile, kemor bútore der dói tákile yó wafes íbar zanor uore hótara asé de yíanolla buli yóre Bangladecor hókumotor torfottún íbare kemor modé diya no zaibo. Kintu íbare ze thaimor modé engilla Bangladecor hókumottún adalotot tuli yóre engilla zengilla faisala ókkol fúna foré, faisala ókkol nela foré, ín nelai bade íbare ziyót diya fora foré yían modé hókumotor torfottún foóñsaibo buli hoiyóre uggúa Bangla midiya TNN niusor torfottún hoó de íntun zana giyé. Kintu íbare ehón sirissar befare íbare Bangladecor hókumotor torfottún zeddúr sirissa gorá foré eddúr aziya lóti cúru goríbo buli hoiyóre íbare zengilla engilla medikalor modé, hospitalor modé loi zaiyóre íbare zengilla sirissa ókkol gorá foré engilla goríbolla buli hoiyóre hókumotor torfottún engilla hoó de yó zana giyé. Zibá niki engilla uggúa Bangladecor government RRCT bor zibá niki Arifur Rahman asé, íbar torfottún engilla uggúa Australiar embassy loiyóre Rohingya koumor mosalare hál goríbolla buli joldittú joldi beca beci engilla Rohingyare wafes repatriation gorí foijjonto UNHCR torfottún modot gorí zaibo hoó de yíano zana giyé. Ar íbar torfottún refugee kemor engilla situation zasé beca beci engilla cánti mikká lager, kintu Rohingyare Mog bagir átor modé dile Rohingya koum honó tot Arkanor bútore firi zaibo hoó de yían no deké de yíanolla buli yóre zibá niki Bangladecor RRCT bol, zibá niki Prime Minister hotá ibár asé de íbaye Arifur Rahman zibá asé, ibár torfóttun engilla statement or modé leikké de intun zana giyé. Ar ítara hoódde Rohingyare zetodin foijjonto engilla repatriation no goré, etodin foijjonto refugee camp or modé wafes engilla UNHCR or torfóttun modot gorát táibo buli engilla íbar loiyóre, engilla statement or modé engilla íbar loiyóre habor sana goríyóre dur gorá giyé. Kintu ítarar torfóttun engilla ziyór modé hoó foré, yór modé zai zaiyóre beca beci engilla zaré zengilla hoó foré engilla hoiyóre Rohingyar mabala hál goríbolla buliyóre yó fura fujjolti kucíc gorédde yíano zana giyé. India ziín niki army ókkol asé, ítara beca beci engilla Bangladecór hókumotoré inkar ókkol gorédde yían dahá zar beca beci. Kiyólla hoilé India hodin zasé bidinit de yíanolla. Assalamu alaikum.